Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Khatvei lai. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Khatvei lai. Pa Pasian aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni ei le. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Khatvei lai. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Khatvei lai. Tapa Jesu aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ni. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi ci ni. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah, awng ziahziah ni. Halleluiah. Na ding lai pak unla, na tu nai kei deuh unla. Lai Siangtho hong suahsak man uh leh Kolose lian 3 a neu 17na i vekpi in ah a kituakin sim ni. Kolose, na khawl phot uh, na khawl phot uh. Kolose lian 3 a neu 17. Na kampau sia tungah lungdam kohna in Jesu min paulapin na hih ding uh hi. Topa na kammal thakin thupha hong piaksak ta hen. Vekpi in tu kik ni. Tuni-in ah nakpi tak lungdam cih pulak nuam masa ing. Bang hang hiam cih leh Topa in ah damna hong pia in ah, hun manpha hong pia in ah, ama kammalte pulak thei dingin ah, hih ci bang hun limcing ka ngah khak manin ah nakpi takin Topa tungah lungdam ko masa ing cih pulak nuam ing. Hih bang hun i ngah ding pen Israel ten Messiah a ngak bang un ah kingah, kinah mata, kingah pakpak lo thu ci ni. Ahi zongin ah Topa Jesu hong suah, leitungah hong suah taktak dan in ah mata, tuni hong tung pen mah in ah, hun ka ngah manin ah Topa tungah lungdam ko masa ing cih pulak nuam masa ing. Tuni-in ah bang gen nuam i hiam cih leh, Khristian ten ah, tapidaw ten ah, i nuntakna ah, i Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, i hihna khempeuh ah Jesu min i ci thei hiam? I hihna khempeuh ah Jesu min in i ci thei ding hiam cih Paul uh lai-atna tawh kisai-in kikum nuam hi hang. Hih Kolose Lai Siangtho pen Kolose khua pen ci phot ni in ah, Turkey, tu laitak hun in pau, tu laitakin lo dih hi lehang, Turkey i ci hiam, Turkey i ci hiam mate, tua mun teng pawl hi ding in ah kilamen hi. Bang hang hiam cih leh hih Kolose pen tu hun tak ciangin ah om lian nawn lo in ah upmawh khua ahi hi. Tua hi in ah Lai Siangtho thu, tel uh teh maw. Mangmuhna khawng i et tak ciangin ah pawlpi sagihte om in ah, tua sungah bang kimu thei hiam cih leh, Asia Minor cih bangin ah kimu thei in ah, tuate sunga pawlpi khat ahihna thu mu thei hi hang. In ah hih Kolose khua pawlpi pen Paul i phuh hi lo hi cih mu thei hi hang. Bang hang hiam cih leh hih Kolose khua panin ah tai 100 bang a gamla Efesa khua cih khat om in ah, tua khua ah Paul in ah Pasian thu, lungdamna thu pulak in ah gen in a om laitakin ah, hih Kolose panin ah Epaphras cih pasal khat ci ni in ah, tua pan ah Efesa Paul thugenna hangin ah kikhel in ah, a nuntakna pianthakna ngah in ah, tua tungtawn in ah a khua hi Kolose ah hong ciah kik in ah, amah in ah pawlpi phut hi ding hi cih hih Lai Siangtho tungtawn in ah mu thei hi hang. Tua ci bangin ah Kolose khua pawlpi hong kipat tak ciangin ah, amau bang thu na tuak kha uh hiam cih leh, pawlpi hong phuh tak uh ciangin ah pawlpi hong kalsuan toto, hong pai toto in ah, tua sungah tampi tak hamsatna na phu kha uh hi. Hamsatna tampi tak na tuak kha uh hi. Tua bang hamsatna a tuah tak ciangin ah hih pawlpi phut dinga lametpa Epaphras in ah Paul kiangah va pai in ah, tua laitakin ah Paul pen Rome khua ah thonginn sungah om laitak hi in ah, Paul tawh va kimu in ah, va kiho in ah bang ci hiam cih leh, a pawlpi hamsatna teng, a pawlpi i phutkhak buaina teng a va pulak tak ciangin ah Paul in zong ngaihsun in ah, a ngaihsutna tungtawn in ah Kha Siangtho in na sem in ah hih Kolose Lai Siangtho ahih kei leh laikhak hong piang ahi hi ci-in ah thu masa in ah pulak nuam hi hang. Tapidaw nuntakna ah ei thu um mi a kicite in ah buaipih, tu laitakin ah i buai pen bang hiam, ahih kei leh i lunghimawh bang hiam ci-in ah khat le khat kidong lehang i a phi kibang lo kha thei ding hi. Ahi zongin ah hih pawlpi masate, ahi zongin ah tu lai buainate bang ahi tam maw ci-in ah ka ngaihsutsut tak ciangin ah, tua thu tawh kisai in ah hih Kolose sung ka study ciangin, ahih kei leh ka et ciangin ah ka phawkkhak thu tampi tak hong om hi cih a masa in ah pulak nuam ing. In ah hih Paul laikhakna i et tak ciangin ah Kolose sung pen a banbanin study dan in ah a tise ahi kei zongin ah ensuk zeuhzeuh ni in ah, a lian 1 a neu 3 le 4na i et tak ciangin ah Paul in ah a laikhakna sungah a buaipih loh uh, a buaipih loh thu na pulak masa hi. Tua in bang hiam cih leh, Kolose khua a om thu um mite pen upna thu ah, ahih kei leh pianthakna thu ah ka lunghimawh lo hi ci-in ah hih a lian 1 a neu 3na le 4na sungah mu thei hi hang. Tuni in ah ei pawlpi mi khat ciat zong a tamzaw phial ci ni. Piangthaksa, ahih kei leh gupngahsa kitel sitset ding ei ci-in ah a ngaihsun, a kingaihsun a tamzaw dingin ah lamen hi hang. Tua mah bangin ah hih Paul in Kolose lai a khakna sungah zong tua Kolose pawlpite pen upna lamah, pianthakna lamah, na upna uh, na pianthakna uh pen Pasian tungah lungdam ka kohna hi. Lungdam kohna, Pasian tungah ka lungdam kohna in ah Pasian na upna uh, Pasian na muanna uh hang hi ci-in ah Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Ahi zongin ah ama thunget, ama thunget in ah bang hiam cih leh a lian 1na a neu 10na kimu thei hi. A gupna a ngah loh uh tawh kisai in ah Paul lunghimawh lo in, ahi zongin ah a lunghimawh, ahih kei leh a thunget in ah Pasian deih bangin nungta ding, gamtat hoih gahte gahkhia ding le Pasian thu theihna ah khang ding. Tuate na hih theih nadingun, na gah theih nadingun, na nuntak theih nadingun, na picin theih nading uh tua in ka thunget hi ci-in ah mu thei hi hang. Hihte gel i et pak tak ciangin ah, tuhun bek hi lo in ah pawlpi masate in zong gupkhiatna thu bek, pianthakna thu bek na buaipih lo in ah, khantoh nading, Khristian nuntakna bangci picin theih ding cihte a na buaipihna uh zong mu thei hi hang. Gupkhiatna, hotkhiatna i cih tak ciangin ah Jesu tungtawn bekin ah a kingah thei hotkhiatna hi hi. Tua hotkhiatna tungtawn in ah i sep ding, i zuih ding a tangpi in ah lampi na om in ah, hotkhiatna i ngah khit tak ciangin ah, tua hotkhiatna tungtawn in ah ni khat ni ciangin ah, ahih kei leh ka sih khit ciangin ah Pasian tawh vantungah mangkhawm ding, a tawntunga Pasian tawh vantungah omkhawm tawntung ding cih pen a thu masa ahi hi. Tua khit ciangin a nihna ah Pasian tawh hih leitung mahmah ah, hih leitung nuntakna ah Pasian tawh nisimin tonkhopna, Pasian tawh nisimin kalsuan khopna, pulak nopna ahi hi. Tua le um i cih tak ciangin ah, Pasian ading nungta i cih ciangin ah bang a cih nopna hi tam? Tua bangin ah i nuntak theih nadingin ah, Pasian tawh i tonkhop theih nadingin ah i nisim nuntakna ah gah i gah ding, i khantoh ding, i nuntakna pen a hin ding nakpi takin thupi hi. Thuciam Thak sung khawngah mun tampi takah i gah nading, i gahkhiat nading tampi tak kimu thei hi. Zanin khangno hunah sanggampa Lalpun zong lenggui tawh kisai inah hong pulak khia inah, ka ngaihsutna uh pen kibang siset, amah pulak nop le kei pulak nop pen, kei gen nop teng mah pen Kha Siangtho in theisak a pulak hi cih bang kei bang ngaihsun liang ing e. Tu laitak ka ngaihsut, denai pulaksa mah banginah, ei thu-um mi tampi takte inah i upna bek tawh lungnuam inah, tua bek tawh vantung gam tun nading ticket nei khoih, nei khin ngawn ing ei ci inah lungmuangin kiom phiuphiau lua hi. Ahi zonginah Pasian inah tua ci ciang bek dinginah hong deihna hi lo inah, nisim nuntakna amah tawh kalsuan inah, amah tawh nungta inah, i hihna khempeuh ah ama minthan nading, khang ding, gah ding, nungta dinginah Pasian in hong deih ahihna gen nuam hi hang. Johan a lian 15 sung i et tak cianginah Jesu inah lenggui ahihna, eite a hiang khat i hihna le Pasian inah lenggui lo neipa ahihna mu thei hi hang. Pasian pen lo neipa hi inah, a leitang neipa hi inah, aman a lei, a lo sunga a tua lenggahte pen a hoih nading, bangci bawl ding, bangci kep ding cih pen aman thei hi. Ei patauh kul lo, Pasian in thei lo. Ahi zonginah tua lenggahte hong gahkhiat ding pen ama i ngimna, ama i tupna, tupna bulpi inah eite gah i gahkhiat ding hong deih ahihna mu thei hi hang. Johan lian 15 a neu 8na sungah tampi i gahkhiatna hanginah tua inah Topa minthangsak hi ci. Tua bek tham lo inah Kolose a lian 1 a neu 10na, gah gahna inah, gah i gahkhiatna inah Pasian lungkimsak hi, Pasian lungdamsak hi. Tuni inah gah i gah theih nadinginah, gah hoih tampi gah theih nadinginah Jesu lo tawh gah gah thei lo ding hi hang. Jesu tawh i kizop loh peuhmah inah gah gah thei lo ding hi hang. Lenggui inah gah a gah nadinginah, lenggah inah a gah theih nadinginah a hiang inah a gui tawh a kizop kul mah banginah i nuntakna sungah Jesu tawh i kizop lo inah gah i gah ngei kei ding hi cih pulak nuam hi hang. Roma lian 8 a neu 28na ah, ama deihna bang a sem dingin Pasian in a hong sap, ama it eite adingin na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi. Ama deih bang a cih ciang bang a cihnopna hi tam? Ahih kei leh ama deih bang sem ding cih ciang bang a cihnopna hi tam? A phi pen Roma lian 8 a neu 29na hong piasuk pah inah, Topa Jesu tawh kibang ding, Topa Jesu lim le mel pua ding, Topa Jesu zia le tong nei dinginah Pasian deihna, Pasian in nang le kei hong bawlna, Pasian in mihing a bawlna inah Jesu lim le mel sun dinginah hong bawl ahi hi. Tua tungtawninah Pasian inah nang le kei hong bawl ahi hi. Tua tungtawninah Pasian inah a tapa neih sunsun 10 bang nei inah, tua sung pan a deih loh pen hi lo maw taw, a neih sunsun mihingte adinginah leitung hong piasuk hi. Tapa Jesu sun dinginah Kha Siangtho leitungah hong sawl ahi hi. Tapa Jesu sun dingin ah ei leitung mihingte ama i nuntakna hu hong muam ngiat ahi hi. Tapa Jesu sun dingin ah Pasian in ah leitungah nang hong nungtasak in ah, Pasian in leitungah nang midangte in ah Jesu hih ci bang maw cih Jesu lim lang dingin ah nang Pasian in ah leitungah hong hingkhawi, hong nungtasak ahihna thu pulak nuam hi hang. Tuni in ah Pasian in ah nang le kei ama lim, ama mel sun ding, ama zia le tong a kilang dingin ah eite, nang le kei hong ngak ahi hi. Nu le pa na hihna, nu hoih pa hoih khat na hihna, tua ciang lel dingin ah Pasian in ah hong deih, hong lamet hi lo hi. Ahih kei leh thugen siam lel khat maw, ta hoih, tanu hoih, tapa hoih maw, tua ciang lel dingin ah Pasian in hong deih hi lo hi. Hihte thupi lo a ci lo, a ci ka hi kei a, tua ciang bek dingin ah Pasian hong deih hi lo hi. Tua bek tham lo in ah nu hoih pa hoih khat hi kha mah ni. Tua zong Pasian in zong thupi sa manteh. Ahi hangin ah tuate sangin ah thupi zaw, tuate sangin ah hong lamet zaw khat in ama lim, Jesu lim le mel pua ding, Jesu lim le mel sun dingin ah eite hong lamet, hong ngak ahi hi. Khat veivei tak ciangin ah i nuntakna sungah hamsatna ahi zongin ah dahna kahna, lungkham sinkhamna tuak hi hang. Pasian in ah tua lenggui hoihsak nuam lua ahih manin ah miawza pia hi. Miawza i cih tak ciangin ah zong namtui khol lo, i kisap bangci dia en thupisak zong hi lo kha thei. Ahi zongin ah ei thupisak, thupisak hi lo in ah Khristian nuntakna sungah i picin nadingin ah, i khancin nadingin ah Pasian in ah eite gah tampi i gah theih nadingin ah hong bawlna na hi hi. Tua ahih manin ah i dahna, i kahna, i hamsatnate in ah eite hong tathiam in ah, hong suihiam in ah, i muibut nading, i mazan nading ahihna thu zong i phawk dingin ah pulak nuam hi hang. Jesu pen a nungta lenggui ahihna amah le amah hih Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. Thuciam Lui sung i et tak ciangin ah mun tampi takah Pasian le Israel mite a kigen tak ciangin ah lenggui lo neipa le lenggui thu tawh tampi takin ah kimu thei hi. Tua bek tham lo in ah Jesu hun laitak mahmah nangawnin zong amau Israelte i minam symbol maw taw, minam lim dingin ah tua lenggui, lenggah pen amau minam symbol a neih ngiat uh hi. Ei Zomite bang ai le bang ai ta i symbol? I thei hia? Vaphual ai na. Vaphual. Ei mite i symbol maw taw, i pongphaw pen vaphual hi. Tua mah bangin ah Israel ten zong hih lenggah amau symbol in ah na nei uh hi. Cih tak ciangin ah hih amaute nuntakna dingah a thupi mahmah khat Jesu in a gen tak ciangin ah a zate a dingin ah tel baih nop, theih baih nop hi. Vaphual thu bang i pulak tak ciangin ah amau bang ci ai ta? Itna nei ai na. Kisihpih dongin ah itna nei citak cihna lim a om mah bangin ah hih lenggui tungtawnin ah amaute vaphual thu i gen tak ciangin ah eite in i tel baih mah bangin ah Israel ta dingin ah tel baih. Tua ciang pawlkhatte in ah commentary khawng a i et tak ciangin ah tua nitak ankuang um khit ciangin ah Gethsemane huan a pai laitakin ah tua a paina lampi dungah zong om hi kha ding hi. Tua tungtawnin ah a nungzuite tel theih dingin ah amah in lenggui ahihna, amah in ah lenggui ahihna le eite in ah a hiang ahihna bang a pulak hi kha thei ding hi, ci-in ah commentary pawlkhat bangin na pulak thei hi. Tuni-in ah eite a hiang bek hi hang. Eite Jesu tawh i kizop kei a, Jesu tawh i kipeh kei a leh gah thei lo ding hi hang, gah ngeingei lo ding hi hang. Khatvei zusano khat le saipi khat in ah lui kan un ah leitungah pai uh hi ci. Leitungah pai tak ciangin ah, a gal khat a tun tak ciangin ah, tua zusano in ah saipi hopih in ah, lei nak lin tak ei ci hi ve. Lei, ama theihna pen kiling ziahziah, saipi a pai cianga a lei kiling ziahziah mate. Tua mah bangin ah ei zong i Khristian nuntakna, i kalsuanna ah, Pasian tawh i tonkhopna ah hamsatna teng, dahna kahna teng i tuah khit tak ciangin ah nung le hei in ah Pasian kiangah ka laisai, i lei kinak lawh tak ei, mata, i lei kinak sin tak ei, kici kha thei zel hi. Ahi zongin ah, bangbang ahi zongin ah, tuni-in ah Pasian in ah eite a gah dingin ah, gah tampi a gah ding in ah eite hong lamen in ah, eite hong ngak tawntung ahi hi. Jesu tawh i kizop loh tak ciangin ah, ei le ei ci le sa hanciamna le ei i hih theihna in ah Pasian tawh hong kigamlasak semsem zaw, Pasian tawh hong kimudahsak semsem zaw ahihna mu thei hi a. Isaiah 64 a neu 6-na, eite gamtat hoih pen puannin tawh kibang hi ci-in ah kamsang Lai Siang Isaiah sungah mu thei hi a. Eite ahih leh Jesu tawh kizom kei lehang maw, i lungsim khawng naksiat hi ven mate. Mi a gualzo khat khawng mu leh ka laisai, bang lo teng khat kingaihsun gawp ci ni. I mit in ah i muh khempeuh mate, a hoih lo vive. Enna, muhdahna, thangpaihna, i kampaute le gu tawh kidim mate, gu bang, Jesu tawh kizom kei lehang. Jesu tawh i kizop loh tak ciangin ah i hihna khempeuh ah gualzawh matutna sangin ah guallelhna, thangpaihna, hehna vive tawh kidim hi. Ahi zongin ah tuni-in ah tuate khempeuh i zawh theih nadingin ah, tuate khempeuh i kantan zawh nadingin ah Pasian in ah a Tapa neihsun Jesu eite adingin piasuk in ah, tua i up manin ah, tua i san manin ah gualzawhna ngah theite hi hi. I phawk ding thu khat in ah, gah i cih tak ciangin ah, zan khat thu in ah, ni khat thu in ah hong gah henhan pah lo hi. A hun lak kul, a hun ngak kul hi. I Mangkangte in ah ei Zomite pen bangci matchet hong ci uh hiam cih leh, Zomite in ah pen misi le phiatlan it mahmah uh ci se ve mate. Misi pen ni tampipi koih in ah ompih kei. Tua le lampi hong bawlpih in ah a nuam theithei ding a hong bawlpih ta le ei bel a to mah suk len to len mate, tua mah nuam a sate hi hang. Ahi zongin ah Khristian i picin theih nadingin ah phiatlan kingah lo hi. A hun. Mihing khat nuntakna i et tak ciangin ah suahtung om in ah, naupang hun om in ah, khangno hun om in ah, picin hun om in ah, teek hun om mah bangin ah, thakhat tu in ah a suak tung in ah teek pah lo mate, a hun om to hi. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah zong, i Khristian nuntakna ah upna ciang bek tawh tucip lo in ah, bangci bangin ah picing to thei ding, khangto thei ding ka hiam cih i kingaihsut dingin ah pulak nuam hi hang. Max Lucado in ah bang ci hiam cih leh, thupha khempeuh hong paina thupha nak in ah Pasian khat bek ahi hi. Tua pen phawk tawntung in. Ahi zongin ah tua thupha hong pia pa i mun le za, tua thupha hong pia pa a mun tuh sawm kei in ci-in ah pulak hi. Eite a hiang i hih laitakin ah, lenggui bangin ah a hiang i hih laitakin ah, huan neipa mun i tuh sawm lo ding. Eite a hiang bek i hi hang cih i phawk ding zong pulak nuam hi hang. I nuntakna sungah hauhna, sum le pai zongin ah, pilna, siamna, hatna, tuate hangin ah Jesu loin bangmah hih thei keng cih i mangngilh khak loh ding. I hihna khempeuh Jesu paulam in ah, Jesu nuntakna tungtawnin ah, Jesu tawh i nuntakna i hihsuk, i paisuk, i paitohna tonin ah zingvai i hawmkhop ding pen tuni zingsangin ah pulak nuam hi hang. Tuni sun hun ci ni. Zingsang bei khin ta tem mate. Zomite tampi tak i kiat tak ciangin ah, tampi tak ten ah, nang thu um kei ve teh aw, nang piangthak nai kei ve teh aw, ci kici leng bel a baih lo ding kitam mahmah. Mate, nang sang bang ciang kawk zeze ding kitam. Ahi zongin ah gah lo hi hang e. Khangto lo, picing thei lo, hing lo, nungta lo hi hang. Pasian thu pawlkhatte bangin bang ci hiam cih leh, Pasian thu bel theih lo om kei e, i zuih loh man bek hi khawng kici hithiat lel mate. A taktakin ah Pasian thu, hih Pasian kammal pen kithei lo hi. I theih sunsun pen tang khat tang nih khawng peuh thei kisa mahmah in ah om hithiat thei hi hang. Tua hi in ah Pasian in ah Lai Siangtho tang khat tang nih peuh kisamsa ahih leh hih Lai Siangtho buppi ei a dingin ah hong pia lo ding hi. Topa Jesu nuntakna i et tak ciangin ah kum 33 bang bang hangin ah leitungah hong nungta se hiam? Ama sihna bek kicing hi leh bang hangin ah a golsa in ah hong paisuk lel lo in ah a picingsa in ah kal khat sung khawng a zawh theih thu ahi ve mate. Kal khat sung khawng a hong si ziau le kingah lo hiam? Bang hangin ah naungek bangin hong piang sese in ah, bang hangin ah kum 33 tak leitungah hong nungta se hiam? Tua ahih manin ah Pasian thu i theih khawng bel a sihna tawm khat khawng hi lel ahi ve mate. Ei a tangpi in ah ci ni in ah thei i kisakna in ah i theih nading hong dal na hi tawntung thei hi. Kolose lian 2 a neu 8na i et tak ciangin ah kha thu i theih tawmna hangin ah buaina piang hi. Ci-in ah Lai Siangtho thu i theihna hangin ah, Jesu thu i theihna hangin ah buaina piang hi cih mu thei hi hang. Tu hun tak ciangin ah gentehna bangin ah Pasian phatna biakpiakna bang en le hang. A tangpi in ah nu le pa ten pen tua khangthak maw taw te khawng kideih banga kisang tak zo lo ci ni. Khangnote in lah hua lai-a duaiduaite kici sim maw taw. Tua kikal khawngah kibuai nuam mahmah. Pawlpi khangtote ah tuate kibuaipih mahmah in ah. Tua hangin ah pawlpi bang a bei hih US gam sungah tam mah, pawlpi tam mahmah hi. A bang hiam ah hih i hihna ngeina khatpeuh nidang lai-a, tu lai-a cih khawng tawh kibuai in ah, a bang a le Lai Siangtho in bang ci a le, Pasian bangci phat ding hi le, Pasian bangci bangin phat un cih kibuaipih kha nawn lo inah, kim le paamte i hong bangci ding hia, hong luan muna tawh kibuai zaw kha thei inah, Pasian deih bang hiam cih kikan lo kha thei hi. Hih Kolose Lai Siangtho bu en lehang, a tomin a en hi lehang, Paul in a atna tomlak in a pulak ding hi lehang, the supremacy of Christ, Jesu a thupitna, Jesu a vangliatna cih bulphuh in ah Paul in a na at ahi hi. Tua bek mah Paul in ah Jesu hangin ah, Jesu pen na nuntakna dingin ah, na leitung nuntakna ding, na vantung nuntakna dong nangawn a dingin ah hong tunpih ding ettehtak kicing mahmah Jesu khat bek om hi. Tua in ah i nuntakna sungah hong lamsang in ah, i upna hong picingsak in ah, i nuntakna sungah hong daupaisak ding, hih leitung bek hi lo in ah vantung nangawn ah hong tunpih ding Jesu khat bek kinakcin mahmah ci-in ah Paul in tamveipi tak hih Lai Siangtho sungah na pulak hi. A banah en suk lai lehang, a lian 2, Kolose a lian 2 a neu 12na khawngah tuiphumna mu thei hi hang. Tuiphumna tawh kisai pulak hi. Tuiphumna i pulak tak ciangin ah, ei sung bangah tui kiphumsa honpi khat om ni ci ni, khutbel hong lamsak kei ning. Bang hang hiam cih leh pawlkhatte hong lam kei kha leu cin mate. Ei tuiphum a kicite bang, a diakin ah hih US khawng bangah hih dana muh theih dinga nam hamtang ding ahi ve. Tui kiphumna mate. Tua hi in ah tui kiphum i cih tak ciangin ah bang hiam cih i tel takpi hiam cih zong pulak nuam hi hang. Pawlkhatte zi nei ta ding ahih ciang mate, a tua kiletthan nadinga tuiphum loh phamawh mawk ahih cianga, tua kua thugenpih zong om man lo a, sia ang phumsuk pak mai na ci khawng zong om thei maw? Tua ciang kum cing kei ta ahih cianga mi lakah lenggahzu le khomun kihawm cianga hong kikan den kei zong nuam lo ahih ciang mate. Nek hun kei ding ta napi in hong kikan phei den kei pen nuamsa lo ahih cianga kituiphum pong cih khawng kiom kha thei mate. Ahi zongin ah Roma lian 6 a neu 1 pan 2, 3, 4na khawng i et tak ciangin ah, i kituiphum tak ciangin ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh tui sungah kiphum hi. Ei tuiphumte bang pen diahsuk ziau, ahih kei leh theh ziau cihte khawng mate kideih lo. In ah phumsuk ngiat a, in ah hiah tui sungah papsuk ngiat. Tuate tawh a lungkim phadiakte hi hang. Sia Pau Khan bel, Topa Jesu bel tuiphumte hi a cih danin mate. Tua hi in ah hih Rom sungah pulakna tuiphum i cih tak ciangin ah Jesu tawh sikhawm in ah i nuntakna lui khempeuh phumkhawm in ah amah tawh thokik khawm cihna lim. Tua pulak nuam ahi hi. Hih i gen tak ciangin ah a kitheikhial pen tampi takte in ah tui i kiphum ciangin ah a kipiangthak. Tui i kiphum tak ciangin ah gupkhiatna kingah kisa kha thei hi. Hih pen a symbol mate, a lim hi. Gupkhiatna i ngah tak ciangin ah, nuntakna thak i ngah tak ciangin ah, pawlpi mite in ah, thu um mite in ah, kei zong thu um mi khat hi ing, ka nuntakna lui khempeuh sihpih in ah, kivui khawm in ah, Jesu tawh kivui khawm in ah, Jesu a thawhkik mah bangin ah kei zong ka nuntakna thakah thokik ing, ci-a limlahna. Paul in ah hih tuiphumna tawh zong na pulak in ah, tuiphumna zong na gen in ah, bang hang hiam cih leh, Jesu tawh sikhawm, Jesu tawh kivuikhawm in ah, Jesu tawh thokhawm in ah, i nisim nuntakna ah Jesu tawh kalsuan khawm ding, nungta khawm ding, hing khawm ding cih Jesu deihna hi napi in ah, tampi takte in ah tua thokhawm in ah, a hiang tonkhawm nawn lo in ah, amau dinga dimcip, amau om a omcip ahih manin ah, hih kim le paam siatnate in ah, hih kim le paam hoih lohnate in ah amaute na puksak kha zel hi. Khatvei ka zak ngei khat ah, camping khat ah om in ah, siapa kiangah khat pa in ah thu dong in ah, "Sia aw, hih ding bel cih nai pah lo in, tua i pianthak khit teh, i kitui phum khit teh, bangci ding hia, mawhna va bawl kha kik leng, ahih kei leh zu va dawn kha kik leng, bang a ci tam?" ci-in ah dong hi ci ahi ve mate. A hiang ei thu um mi taktakte pen a tua ci kik lo dingin ah Pasian in hong deih hi. I nuntakna, i pianthakna khawng pen khat veivei ciangin ah hih tung bang vantung gam ahih leh, hih a nuai bang hell in ah ngaihsun lehang, a kia lo, a kia lo deuh ciang khawng a nungta thei leng tua khawng tawh kilungkim sawm mahmah ci ni in ah, a kia lo ciang bekin om lingliang lel dingin ah Khristian hi to ding cih tua khawng peuh kilunggulh la kilawmsa hi hang. Biakinn kikhop ciang tawh, numei hun kikhop ciang khawng tawh kilungkim la kilawmsa hi. Ahi zongin ah i nuntakna tua ciang ding lingliang bek in ah Pasian in hong deih lo hi. I nuntakna sungah nisim nuntakna amah tawh kalsuanin, amah tawh nekhawmin, amah tawh genkhawmin, amah tawh sakhawmin, amah tawh nungta khawm dingin ah Jesu in hong deih ahi hi. Tuni in ah bangzah, mi bangzah in ah Jesu Gumpa Honpa in sang khin ing, tui kiphum khin ing, ka nisim nuntakna ah amah tawh nungta khawm ing, amah tawh nekhawm ing, amah tawh dawnkhawm ing i ci thei ding hiam? Nakpi takin ah thupi hi. I nuntakna, eima deih banga nungta ding, eima ut bang teng peuh sem ding, i ut teng peuh hih dingin ah Pasian in hong piangsak hi lo hi. Ama minthanna, ama minthanna kilangsak ding, ama minthanna mite in hong muh theih nadingin ah a kilangsak khia dingin ah eite Pasian in ah hong lamen, hong deih ahi hi. Khatvei khangno pawlkhat in ah, bai a YouTube sungah ka mu in ah, zu ne un ah, a zu nget ding ciangin ah thu ngen ta zen uh hi mate. Tua bang maw leh i nisim nuntakna ah Jesu min kilangsak ding, Jesu minthan nadingin ah, Jesu min paulam in ah sep ding cih ciang tua bang ai tam? Hi dek lo hi mate. Piancil a lian 1 a neu 26, 27 khawng a i et tak ciangin ah, mihingte hong kipiansak tak ciangin ah Pasian in ah deihna nei a hong piansak hi. Ganhingte, singkungte, lopate, na khempeuh piang hen, piang hen, piang hen ci ziauziau napi in ah, mihing a kipiansak tak ciangin ah vantungah Pasiante in meeting bawl uh hi. Tua pen meeting masa penpen zong hi kha in um ing. Mata, vantungah meeting kibawl in ah, ei lim, eima lim, eima hong sun mata, mihingte bawl ni ci-in ah thukimna, thukikupna nei uh hi. Tua eima lim, eima mel hong sun a cih ciang bang a cihnopna ai tam? Pasian in ah khut nei ai tam? Pasian in bil nei ai tam? Pasian in khe nei ai tam? Lai Siangtho sungah ka khut in kong len ci ven maw? Late sung bangah vantung tutphah in ah leitung khengakna nei ci, ci hi ven mate. Khat pan bel vantunga om ngalsak ngaltak saupa aw ci ven mata. Vantung pana khengakna cih cianga ngaltak sausa lo dan ahi ve. Tua hi inah hihte i et tak cianginah mihingte inah i ngaihsutna ah Pasian pen ei mihing banginah khut le khe pumpi nei inah gennopna hi lo zaw inah i ngaihsutna ah Pasian lim le mel a om theih nading, Pasian zia a om theih nadinginah tua tungtawninah deihna inah hih Lai Siangthote a ki-at ahi hi. Johan lian 4 neu 24na ah Pasian in kha hi hi ci. Pasian pen kimu thei lo hi, kilawng thei lo hi. Ahi zonginah ama omna, ama nasepnate kingaihsun thei, kiphawk thei, kikhansa thei Pasian ahi hi. Mihing hong kipiansakna inah Pasian minthanna kilat nadinginah tuninah ei mihing Pasian in hong bawlna ahi hi. Pasian inah mihingte force ngei lo mata, mihingte ahna zanginah na sem ngei lo hi. Eden huanah Adam le Eva om laitakinah sia le pha khentheihna singgah na nei kei un ci-inah koih hi. Tua bang a koihna sungah mi tampi takte in thudotna, bang hanginah Pasian inah hih bang singkung koih sese hiam, koih kei le ne lo ding, mawhna om lo ding hi ci-inah dotna om thei hi. Ahi zonginah Pasian inah mihing hong bawl tak cianginah sia le pha khen thei ding, hih hoih ei, sep ding hi ei, pai ding hi ei, nek ding hi ei, hih hoih kei ei, nek ding hi kei ei, sep ding hi kei ei cih khensat theihna Pasian in hong guan hi. Tua hanginah Adam in a nek ding laitakin zong mu hi, thei hi. Ahi hanginah ne ken, khoih kha ken ci tuan lo hi. Phaltakinah nesak hi. Tapa taimangpa nuntakna i et tak cianginah a pa kiang paninah nung nipi inah Sia Pum Za Thang in bel vok kuangah meidel zenin a tai ci ven mata. Tapa taimangpa a pa inah it inah inn paninah ngak inah a tapa ciah ding, bang hun ciang ciah kik tam maw, bang hun ciang ka tapa in hong zuan tam maw ci-inah inn ah ngak in om hi. Bangzahtan a tapa lunghimawh hanginah zongkhia lo hi. Hih tengah i pulak nop inah Pasian inah inn lam zuan kik thei ding, inn lam ciah kik theih nading khensatna, ngaihsutna hong pia ahih maninah Pasian in zong lo hi. I nuntakna sungah khatvei kingaihsun pha ding hi hang. Tapa taimangpa inah ngaihsun inah, aw ka pa inn sungah ka om lai, ka pa inn sungah nuamsa mai veng, ka pa kiangah ciah kik inah nasem khat bang beek inah hong sang kik in va ci leng sang inteh cih ngaihsun inah a pa kiangah ciah ding a khensat tak cianginah tua tungtawninah a khensatna tungtawn a gamtat in zui inah tua tungtawninah inn paninah a ngak Pasian inah a pa inah a tapa na angpom inah na vaimuak thei pan bek ahi hi. Biakinn mun tampi takte ah singlamteh mu hi hang. Ahih kei leh i ngawng khawng ok, khutbuh khawng inah bul inah nakpi takin thupi sa hi hang. Nidanga Topa Jesu hun lai-a a sih lai-a tua singlamteh ahi a leh hi lo hi mate. Singlamteh i muh tak ciangin bang phawk i ta? Aw, kei mawhna tangin a hong sipa, kei natna tangin a hong thuakpa, hih Topa Jesu kikhaina, hih Topa Jesu hong sihna singlamteh cih Jesu phawkna inah singlamteh lim thupi sa inah ei thum tenah biakinn sung khawng ahi zonginah, ngawngawh khawng ahi zonginah thupi inah i zat khat ahi hi. Tua bangmah inah Tuni-in zong nang le kei i kim le pam ah thu um lo mi tampi takte nuntakna ah singlamteh mah bangin ah Pasian vangliatna, Pasian hoihna, Pasian thupitna kilangsak dingin ah tuni-in ah nang le kei Topa'n hong lamen hi. I nisim nuntakna ah, i Khristian nuntakna ah thakhat thu in bel picing kei mah ni. Ahi hang nisimin ah Jesu tawh ton toto lehang, ama lim ama mel, ama zia le tong bangin nungta in ah a picing nuntakna dongah a kalsuan thei ding thu um mite i hi hi. I Lai Siangtho simna ah en kik lehang, na kampauna, na gamtatnate khempeuh uh ah Topa Jesu hangin Pa Pasian tungah lungdam kohna in Jesu min paulamin na hih ding uh hi. I hihna khempeuh ah, i nekna i dawnna ah, i paina ah, i lupna ah Jesu minin i ci thei ding hiam? Jesu hong om hileh Jesu in zong, aw hoih mah ei ka ta, aw lungdam huai mah ei, thupi mah ei hong ci thei ding hiam? Tuni-in ah thu um mite pen gupkhiatna i ngah tak ciangin ah tua bek tawh lungkim in ah a tucip ding, vantung kahna license ngah khin ning ei ci-in ah a lungkim ding bek hi lo in ah, Pasian deih bangin ah kim le pam ah thu um nai lo mi tampi takte, mi tampi takte tungah Jesu mel singlamteh bangin ah Jesu lim langin ah, Jesu lim bangin ah kilangin ah, mite in ah eite hong muh tak ciang, aw hih pa Pasian um takpi mah ei, a nuntak zia, a kampau zia Jesu lim pua ei, Jesu mel pua ei, Jesu awsuah bang ei ci-in ah mite in ah hong pulak thei ding hiam? Tua hi i nuntakna sungah i kisap bulpi. Tua bangin ah gamta lo i hih manin ah ei ut ut, ei ut dandanin gamta in nungta i hih manin ah, tua hangin ah i innkuan sungah, i mimal nuntakna ahi zongin, innkuan sungah ahi zongin ah, i pawlpi sungah ahi zongin ah siatna hong tung hi. Lungkhamna hong tung hi. Dahna hong tung hi. Tua ahih manin ah Pasian deih bang nungta in, Jesu lim le mel kilangin ah, Jesu deih bang nungta kalsuan thei dingin ah tuni-in i genna tungtawnin ah a thakin Topa in mimal khat kim ciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e. Dena khuaiza sa teng khempeuh vekpi in ah kahto ni ei. I vekin dingto ni. Topa lungdam ung. Vai khempeuh Kha Siangtho makaihna, hun khempeuh nuamten hong zawhpih man na min kong phat uh hi. Minthanna khempeuh nangman tang ta in. Vangliatna khempeuh nangman tang ta in. Na hoihna, na phatna tawh hong kikhensak ta in. Tuni-in i Pasian in note mai-in tan ta hen. I Pasian note thupha hong pia ta hen. Ama nopna hong dim ta hen. Tuni zakkam a lom bangin a picing tapidaw mimal kim i pian nadingin i Topa Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho tawh kipawl theihna, cih theihna, matutna, gualzawhna in tu le tawntungin eite khempeuh tawh hong omkhawm ta hen. Amen. Vantungah mi hong sawp laitak, vantungah mi hong sawp laitak, vantungah mi hong sawp laitak, mi hong sawp laitak keimah zong. Ka le na pusuak keu la khua ya sin.